yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ha lehˬ dawˇ sha ve Christmas awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw shaˍ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 38 hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 38 hpehꞈ ve yoˬ. Maˍriˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ma yoˬ. Nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tawˆ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ gaˇ ve, Hkriꞈ paw ve awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la chehˇ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi awˬ haˉ Christmas awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi ponˬ taˉ ve nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ tanˬ leh a naˍ hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ yaˇ teˇ hpaˍ shuˍ shaꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ dawˇ taˍ ve hk'e le ha lehˬ maˇ biˇ. Ngaˬ hui ve Christmas pawehˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a jehˇ taˉ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui cawˬ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui k'awꞈ shawˍ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo paw la ve Christmas chi htaꞈ lehˬ ngaˬ hui Merry Christmas lehˬ le, ha lehˬ dawˇ sha ve, pyawˬ shaˍ ve Christmas hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ laꞈ k'awꞈ caˉ chehˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Christmas awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ ha te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui laiˉ ceuˬ Hkriꞈ paw ve awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui ve hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ jaˇ leh awˬ hpfuhˇ taˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo pawehˇ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ k'o g'aˇ hteꞈ te jaw taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ geh teˇ geh ngaˬ hui Covid a naˍ teˇ hpaˍ gaˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ lo ngaˬ hui nyiˇ shehˆ hk'awꞈ chi hk'e le ngaˬ hui te muiˬ te jaw ve hk'e hk'a biˇ biˇ ngaˬ hui maˇ g'a lehˬ taˉ, maˇ g'a ha lehˬ taˉ sheˉ k'oˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui Christmas chi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui maˇ awˬ ve lehˬ dawˇ leh ngaˬ hui shiˍ taˍ ve haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e yoˬ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ laˬ ve Hkriꞈ paw la ve tehꞈ ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ yuˬ chehˇ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la taˉ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo oˇ teˇ co-e ve oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui kaꞈ hk'a peuˬ peuˬ ha lehˬ chehˇ ve laˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ pa taw nyi ma g'a hpehꞈ bawˬ leh g'a dawˇ haˍ taˉ ve chaw hk'a biˇ cawˬ taˉ ve htaꞈ kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve teˇ hpaˍ awˬ lawn ngaˬ hui dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e ngaˬ hui ha lehˬ biˇ ve, ha lehˬ dawˇ sha ve Christmas le, Merry Christmas, ngaˬ hui Happy Christmas k'oˆ leh, chi hk'e te kuˬ chehˇ ve awˬ kaˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ pa taw g'a dawˇ haˍ leh g'a hpehꞈ bawˬ taˉ ve chaw awˉ lawˉ peuˬ teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o awˉ lawˉ peuˬ teˇ moˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ a shu le k'oˆ k'o, Heˍroˆ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ law ve teˇ hpaˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e bvuhꞈ taˍ le k'oˆ k'o, chaw kaˬ lo hkawˉ hkanˇ Heˍroˆ htawˇ ceˇ, tawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Hkawˉ hkanˇ awˬ suhˉ paw la ve maˇ heˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn chi jawˇmawˇ Heˍroˆ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ve laˇ k'oˆ k'o, maˇ ha lehˬ law. Dawˇ haˍ jaˇ ve ceˇ, dawˇ haˍ jaˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ dawˇ haˍ leh yawˇ hpehꞈ bawˬ ve le. Yawˇ awˬ to awˬ hk'e leh hkawˉ hkanˇ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to jawˇmawˇ hpehꞈ chehˇ taˍ ve Heˍroˆ chi. Chi hk'e ve awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ, hkawˉ hkanˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ paw la-oˬ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ, maˇ laˇ-oˬ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, le, laˇ maˇ suh sheˍ kaꞈ laˇ guiˬ hk'ehꞈ ve k'oˆ ve laˇ le. Jawˇmawˇ awˬ to yawˇ te chehˇ kaꞈ jawˇmawˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ paw la-oˬ k'oˆ laˇ ve chi yawˇ awˬ pon ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, yawˇ ve aˉ yaˇ, yawˇ ve kanˇ paˆ, yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi g'a luˬ k'ai tuˬ, g'a shonˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ dawˇ mawˬ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ awˬ to hkawˉ hkanˇ hpehꞈ chehˇ kaꞈ, hkawˉ hkanˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ paw la-oˬ k'oˆ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi htaꞈ jawˇmawˇ Heˍroˆ kaꞈ leh a sheh chaw kaˬ lo bvuhꞈ taˍ ve le. Maꞈhtehˍ 2 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo le, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ dawˇ haˍ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ ve, maˇ ha lehˬ g'a lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ pa taw, yawˇ geh lo cawˬ ve aˉ yanˇ kanˇ paˆ, yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ hpaˍ g'a luˬ g'a shonˇ k'ai ve htaꞈ pa taw, jawˇmawˇ Heˍroˆ maˇ ha lehˬ g'a ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ paw la ve chi hk'awꞈ teˇ pawˆ kaꞈ, Christmas pawehˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve g'a shonˇ k'ai tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a yawˇ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ dawˇ nyi leh, teˇ hpaˍ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te le, maˇ ha lehˬ g'a hpehꞈ chehˇ nyi naˍ. A shu yawˇ ve aˉ yanˇ kanˇ paˆ, a shu yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a shonˇ k'ai tuˬ ve, g'a luˬ k'ai tuˬ ve pa taw, jawˇmawˇ Heˍroˆ lehˬ Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ maˇ ha lehˬ g'a ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ chi hk'awꞈ teˇ pawˆ Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ ha lehˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ nyi naˍ tehꞈ, ngaˬ hui teˇ g'uiˬ dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ sha leh maˇ ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ bawˬ ve chaw nyiˇ moˍ teˇ moˍ ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ hk'aˬ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Behˍlehˍhehnˍ venˇ leh awˬ paˇ awˬ keu cawˬ ve, a shaꞈ i ve hawˉ hk'aˆ yaˇ paˍ ehˉ cawˬ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ ehˉ cawˬ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ maˇ ha lehˬ lawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 2 ka naˉ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le. Oˇ htaˇ jawˇmawˇ Heˍroˆ lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui yawˇ htaꞈ heˍ laˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ, yawˇ nyi ma zuhˆ jaˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui htaꞈ hk'a dehꞈ na nyi peuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ yawˇ shawˍ nyi leh, Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo leh awˬ paˇ awˬ keu hk'a chehˇ ve a shaꞈ 2 hk'awꞈ te leh awˬ hawˉ ve hawˉ hk'aˆ paˍ ehˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ ca tiˇ pehˍ tcuh ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ g'aꞈ ca la ve, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Heˍroˆ geh awˬ ca na nyi ve, hkawˉ hk'aˇ awˬ suhˉ paw la-oˬ k'oˆ ve pa taw, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo na nyi ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ kaˬ lo maˇ paw la k'awꞈ k'oˆ piˇ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui meuꞈ keu shiˍ hk'aˇ suh g'aꞈ ca k'ai ve. Hk'e te leh jawˇmawˇ Heˍroˆ kaꞈ yawˇ hui aˬ htoꞈ ma shaˍ piˇ le, nawˬ hui jawˇmawˇ chi ve htaꞈ mawˬ taˉ k'o ngaˬ k'awꞈ hto laˇ ce, ngaˬ kaꞈ oˉ k'oˍ ca pui gaˇ ve yoˬ hk'e k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ ehˉ htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, laˬ ve yaꞈ k'aw taˇ k'awꞈ k'oꞈ-e, awˬ kaꞈ awˬ nyu teˇ caˆ k'oꞈ-e tcuh ve htaꞈ pa taw, jawˇmawˇ Heˍroˆ geh yawˇ hui maˇ k'awꞈ k'ai. Chi pa taw chaw kaˬ lo Maꞈhtehˍ 2 ka naˉ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo htaꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ Heˍroˆ lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ htaꞈ heˍ laˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ ce, maˇ k'awꞈ la-o law chaw kaˬ lo. Hkaoˍmonˇ lawˇ nyi kaꞈ maˇ k'awꞈ la-o pa taw, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ chi yawˇ htaꞈ heˍ aˉ laˇ law tehꞈ yawˇ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ awˬ suhˉ paw la-oˬ ve, hkawˉ hk'aˇ awˬ suhˉ paw la-oˬ ve k'oˆ ve hk'aˬ teˇ hk'aˇ naˬ yawˇ maˇ shiˍ. Hk'aˬ teˇ yehˬ naˬ yawˇ maˇ shiˍ. Chi htaꞈ pa taw awˬ suhˉ paw la-oˬ ve k'oˆ ve hkawˉ hk'aˇ jawˇmawˇ oˇ ve htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ htaꞈ k'oˆ la taˍ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ shawˍ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo leh awˬ paˇ awˬ keu hk'a chehˇ ve a shaꞈ 2 hk'awꞈ te leh awˬ hawˉ ve yaˇ paˍ ehˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ te le, tiˇ pehˍ tcuh ve yoˬ. Tiˇ pehˍ tcuh ve yoˬ. Chi pa taw, Behˍlehˍhehnˍ venˇ leh awˬ paˇ awˬ keu lo yaˇ paˍ ehˉ hawˉ hk'aˆ paˍ ehˉ hk'a cawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ leuˉ leh awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ ma te le, kuˬ hawˬ paˆ hawˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma g'a hpehꞈ bawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ hui ve yaˇ paˍ htaꞈ jawˇmawˇ Heˍroˆ tiˇ pehˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi a shu htaꞈ pa taw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ pa taw, a laˬ, paw la peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ ve hkawˉ hk'aˇ awˬ suhˉ htaꞈ tiˇ pehˍ gaˇ ve pa taw, hk'aˬ teˇ g'aˇ naˬ maˇ shiˍ ve pa taw, yaˇ paˍ ehˉ hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a peu-eˬ 2 hk'awꞈ hawˉ ve htaꞈ tiˇ pehˍ tcuh ve htaꞈ pa taw, oˇ kaˬ lo Behˍlehˍhehnˍ venˇ leh awˬ paˇ awˬ keu hk'a chehˇ ve, yaꞈ sheh k'oˆ chehˇ ve, yaˇ paˍ ehˉ hk'a cawˬ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ bawˬ ve, g'a dawˇ haˍ ve, nyi ma g'a peꞈ hkuiˇ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ pon Merry Christmas maˇ hpehꞈ le. Ha lehˬ dawˇ sha ve Christmas maˇ hpehꞈ lawˬ. A laˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw nyiˇ maˬ teˇ maˬ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ hui g'a hpuˇ tuˬ nyi naˍ, g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ nyi naˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ hpehꞈ bawˬ puiˉ ve yoˬ le laˇ. Christmas liꞈ hkawˇ k'a toˆ ve, nawˬ aˉ hk'aw hk'aˬ nyiˇ moˍ laˬ tuˬ ve, chi nyiˇ moˍ laˬ tuˬ ve k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve htaꞈ, g'a tanˇ piˇ tuˬ ve htaꞈ htaꞈ leh hpehꞈ bawˬ puiˉ ve chaw cawˬ ve. Hk'o yaꞈ sheh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ pa taw, Behˍlehˍhehnˍ venˇ leh awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve yaˇ paˍ ehˉ hk'a cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ bawˬ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve Christmas ve chi awˬ yanˇ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ nyi naˍ. le. Chi ve kaꞈ teˇ hkawˇ ngaˬ hui dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ nu shehˆ moˍ teˇ moˍ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ a shu le tehꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇtaꞈ leh Maˍriˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇtaꞈ leh Maˍriˆ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve awˬ lawn, Maˍriˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 30 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ tanˬ leh, oˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ ve, Maˍriˆ-oˬ, taˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Nawˬ yaˇ hu la leh yaˇ paw la tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ tehꞈ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ. Maˍriˆ htaꞈ nawˬ yaˇ g'a hu la leh yaˇ g'a paw la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, choˬ kaˬ lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Chi ve awˬ lawn chi Yoˇsehꞈ kaꞈ k'awꞈ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te le. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 19 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve kaꞈ aˬ htoꞈ ma te le. Yoˇsehꞈ kaꞈ Maˍriˆ htaꞈ heuˆ daꞈ tuˬ ceh ka tiꞈ te a ve maˇ heuˆ daꞈ sheˍ. Chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Maˍriˆ lehˬ yaˇ g'a hu leh yaˇ g'a paw la tuˬ ve tehꞈ shiˍ laˇ ve pa taw, Yoˇsehꞈ chi kaꞈ Maˍriˆ htaꞈ baˬ taˉ leh hpaw-e tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve ceˇ chaw. Maˍriˆ htaꞈ baˬ taˉ leh hpaw-e tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve. Yoˇsehꞈ kaꞈ hpehꞈ bawˬ ve, Maˍriˆ awˬ yawˇ maˇ heuˆ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ Maˍriˆ choˬ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma te le, yaˇ g'a hu g'a hu g'a paw la tuˬ k'oˆ ve pa taw, mehˆ hpfuhˇ maˇ g'a luˬ piˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw, Maˍriˆ htaꞈ baˬ leh hpaw-e tuˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ Maˍriˆ awˬ to kaꞈ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, yaꞈ sheh nawˬ yaˇ g'a hu leh yaˇ g'a paw la tuˬ k'oˆ ve teˇ htaˇ yawˇ g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 34 nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ htaˇ Maˍriˆ lehˬ, Ngaˬ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ, hk'aˬ hk'e te leh chi hk'e hpehꞈ la tuˬ le tehꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ maˇ cawˬ ve hk'aˬ hk'e te yaˇ hu leh yaˇ paw la a, maˇ hpehꞈ g'a taˍ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hkanˍ pfuhˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ paw la tuˬ ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇtaꞈ leh Maˍriˆ chi kaꞈ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve law. Chi hk'oˆ kaꞈ awˬ lawn uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ chaw aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Yuˇdaꞈ chaw hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo haˉ chawˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ pui te leh g'a baˬ pehˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Haˉ pui te leh g'a baˬ pehˍ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ kaꞈ haˉ chawˇ te chehˇ la ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ shiˍ ve laˇ leh, haˉ pui baˬ pehˍ a yoˬ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ oˬ. Hk'e te Yeˍsuˆ awˬ nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ chaw teˇ g'aˇ g'uˇ suhˍ taˍ leh baˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw leh Yuˇdaꞈ chaw hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo cawˇ a ve, htoꞈ ma pa taw le, haˉ chawˇ te ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ haˉ pui baˬ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve. Hk'e k'o hk'e leh Maˍriˆ chi teˇ hkui awˬ hpawˇ maˇ cawˬ. Awˬ hpawˇ maˇ cawˬ ve hk'aw lo yawˇ kaꞈ yaˇ g'a hu leh yaˇ g'a paw la tuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍriˆ chi paw la ve yaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Chaw yaˇ hui ve mehˆ shiˍ awˬ nyi kuiˬ awˬ hk'aw lo haˉ chawˇ yaˇ hpehꞈ tuˬ ve. Oˇ hk'e le hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ Maˍriˆ htaꞈ shu aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve le. Haˉ pui baˬ pehˍ tuˬ ve. Chi pa taw Maˍriˆ g'aˇ hteꞈ hehꞈ hkehˇ leh k'oˆ chehˇ ve, maˇ hpehꞈ g'a, maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve chi chi a viˉ teˇ-oˬ. Hk'e k'o hk'e leh choˬ kaˬ lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ pa taw Yawˇtaꞈ leh Maˍriˆ kaꞈ choˬ kaˬ lo g'a hpehꞈ bawˬ taˍ ve. Leuˉ leh Maˍriˆ lehˬ aˬ htoꞈ ma hk'a gaˬ le k'o, yawˇ ve a shaꞈ g'a shonˇ tuˬ hk'a gaˬ hpehꞈ ve chaw. Awˬ lawn k'o, awˬ hpawˇ maˇ cawˬ cawˬ yawˇ yaˇ g'a hu leh yaˇ g'a paw la tuˬ ve pa taw, shu yawˇ htaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la tuˬ ve, yawˇ ve a shaꞈ g'a shonˇ k'ai tuˬ ve awˬ lawn cawˬ a ve. Chi pa taw Maˍriˆ g'aˇ hteꞈ hehꞈ hkehˇ chehˇ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi ngaˬ hui teˇ hkui ha lehˬ chehˇ ve ngaˬ hui Merry Christmas k'oˆ chehˇ ve chi, oˇ teˇ co-e oˇ teˇ yanˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Maˍriˆ leh Yawˇtaꞈ chi kaꞈ ha lehˬ g'a ve laˇ k'oˆ k'o, hpehꞈ bawˬ jaˇ ve law a viˉ teˇ-oˬ. Hpehꞈ bawˬ jaˇ ve. Yawˇ hui maˬ awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, yaꞈ sheh ngaˬ g'aw k'ai taˍ peuˬ ve awˬ lawn peuˬ ve taˍ g'aw taˍ ve Liꞈ hpu Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 38 hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ Maˍriˆ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o hk'e leh, Maˍriˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ma yoˬ. Nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ g'a shonˇ tuˬ ve awˬ htaiꞈ hk'a gaˬ gaˬ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hkanˍ pfuhˇ leh paw la tuˬ ve htaꞈ Maˍriˆ awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ceˬ ma hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ awˬ hk'aw hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo biˇ la tuˬ awˬ pon, Maˍriˆ lehˬ yawˇ ve a shaꞈ g'a shonˇ tuˬ ve hk'a gaˬ cawˬ htawˇ kaꞈ, yawˇ ve a shaꞈ shonˇ tuˬ ve chi htaꞈ yawˇ maˇ kawˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo paw la tuˬ ve chi htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ taˉ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, le ngaˬ hui Merry Christmas, ngaˬ hui ha lehˬ dawˇ sha ve Christmas hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, le ngaˬ hui maˇ shiˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ teˇ g'aˇ ngaˬ hui Heˍroˆ jawˇmawˇ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ pa taw a shu yawˇ ve aˉ yanˇ kanˇ paˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a luˬ g'a shonˇ tuˬ ve htaꞈ pa taw, Heˍroˆ jawˇmawˇ hk'e le dawˇ haˍ chehˇ naˍ. Maˇ heˆ leh, Behˍlehˍhehnˍ venˇ te leh awˬ paˇ awˬ ku cawˬ ve hawˉ hk'a paˍ ehˉ nyi hk'awꞈ hawˉ cawˬ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve maˇ heˆ k'o Christmas ve chi ve awˬ yanˇ pa taw a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a luˬ g'a shonˇ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ naˍ. Oˇ hk'e maˇ heˆ leh, Maˍriˆ leh Yawˇtaꞈ hui maˬ hk'e le, leuˉ leh kaꞈ Maˍriˆ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pa taw a shu yawˇ ve a shaꞈ g'a shonˇ tuˬ hk'a gaˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ naˍ. Chi ve shehˆ moˍ awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ ngaˬ hui g'a hkanˍ hehˉ tuˬ ve lehˬ, Maˍriˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, htoꞈ ma te le, shu haˉ pui baˬ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve ache ne cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Heˍroˆ hk'e le awˬ meꞈ awˬ hponˇ shonˇ ve ceh maˇ heˆ. Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ paˇ ku cawˬ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve awˬ pa awˬ e hk'e le g'a dawˇ haˍ leh g'a hpehꞈ bawˬ leh g'a kuˬ hawˬ ve ceh maˇ heˆ leh, yawˇ ve a shaꞈ shonˇ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la sheˉ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve chi htaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ma yoˬ. Nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ awˬ hk'aw hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ haꞈ yuˬ taˍ ve hk'e le. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ, Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo biˇ la hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ chehˇ htawˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a leh, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ yoˬ tehꞈ g'oˬ hkanˍ leh mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo k'oˆ leh haꞈ yuˬ leh, Maˍriˆ hk'a shuˍ shuˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh haꞈ yuˬ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ-oˆ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ geh lo ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hkanˍ pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon paw la tcuh laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ kaꞈ Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi awˬ haˉ tehꞈ ngaˬ hui shawˍ taˍ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la chehˇ ve hk'e le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi htaꞈ a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ kuiˬ piˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo biˇ la tuˬ ve awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ peu laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te biˇ puiˉ ve, nawˬ ve awˬ ceˬ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hpehꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ g'aˇ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.